إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، فصلى الله عليه وعلى آله ومن استنى بسنته واقتفى أثره وسار على هداه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم اشرح صدورنا ويسر أمورنا واقض حوائجنا واغفر ذنوبنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أيها الإخوة المباركين، يا أيها الأحبة الأطهار الأخيار الذين جمعتني بهم هذه المناسبة المباركة بإذن الله. أهلا وسهلا بكم في هذا اللقاء الأخير. نسأل الله ألا يجعله أخيرا وليس آخرا. يعني نسأل الله تعالى أن يكتب لنا بعده لقاءات متعددة بإذن الله نلتقي بها ونلتقي فيها ويستفيد بعضنا من بعض مودة ومحبة وألفة وأخوة إيمانية، التي هي قمة ما يلقاه أو يجده المؤمن. إنما المؤمنون إخوة. لقاؤنا اليوم أيها الإخوة في المرتبة الأخيرة من مراتب هذا الدين الإسلامي، المراتب التي بيّنها النبي صلى الله عليه وسلم في حديث جبريل الذي بدأنا به هذه السلسلة، وهذا هو اللقاء السابع في هذه السلسلة. المرتبة الأخيرة مرتبة الإحسان، وهذه المرتبة أيها الإخوة هي أشبه بمرحلة التخرج النهائية، ولله المثل الأعلى، التي إذا وصلها الطالب يجتهد ويبذل جهده حتى ينال الشهادة بأعلى الدرجات. مرحلة الإسلام هي أشبه بالمرحلة الابتدائية أو المتوسطة، ومرحلة الإيمان أشبه بالمرحلة الثانوية، ومرحلة الإيمان هي أشبه بمرحلة الجامعية النهائية التي يتخرج بعدها الطالب وينال شهادته ويعلن تفوقه. ولذلك كل ما اجتهد أكثر في هذه المرحلة كل ما كانت نتيجته عالية ودرجته مميزة. كذلك في مرتبة الإحسان كلما اجتهد المؤمن وازداد تحقيقا لهذه المرتبة كلما نال القرب والدنو من الله تعالى، حتى يصبح في موضع كأنه يرى الله تعالى بقلبه وإن لم يراه بعينيه. فالإحسان أيها الإخوة هو لغة يطلق على معنيين في اللغة. الإحسان يطلق على معنيين في اللغة. المعنى الأول إيصال النفع للغير. تقول فلان محسن بمعنى أنه يقدم الخير لغيره. وبهذا المعنى نجده في كثير من المواضع يعرفه كثير من العلماء بأنه اسم جامع لكل مكان من الأخلاق من أقوال وأفعال. فالإحسان وقولوا للناس حسنا وبالوالدين إحسانا. إذن الإحسان بهذا المعنى يعني إيصال الخير للغير، هذا في اللغة. والمعنى الثاني في اللغة هو الإتقان وإجادة العمل. تقول فلان أحسن عمله بمعنى أتقنه وأداه على أحسن صورة. هذا معنى الإحسان الثاني في اللغة، الإتقان وإجادة العمل وتنفيذه على أكمل صورة لا غش فيها ولا خداع. هذان هما معنيا الإحسان في اللغة. وأيضا
في الشرع نجد الشرع أيضا يستعمل الإحسان بالمعنيين. المعنى الأول هو الإحسان إلى الناس بأنواع البر والخير، هذا موجود في القرآن كثير، مثل قوله تعالى: وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنوب والصاحب بالجنب وابن السبيل. التعامل مع هؤلاء كلهم بالإحسان يعني أن توصل إليهم الخير وتدفع عنهم الشر. وقولوا للناس حسنا، يعني قولوا لهم كلام طيب وحسن. هذا الإحسان بمعناها الأول الذي هو معناه إيصال الخير إلى الناس. والمعنى الثاني هو الإحسان مع الله تعالى بإيقاع العمل على أكمل وجوهه ظاهرا وباطنا، بحيث يكون ظاهر العمل متفقا مع باطنه، يعني أداؤه على أكمل صورة. هو هنا يلاحظ المعنى اللغوي الثاني وهو الإتقان والإجادة. فالإحسان شرعا حقيقته الشرعية هي إتقان الاعتقادات الباطنة والأعمال الظاهرة على مقام المراقبة والمشاهدة، وهذا هو المعنى الذي يقصده النبي صلى الله عليه وسلم عندما حدد ركن الإحسان، أركان الإحسان، عندما قال: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. هذا المعنى، وهو إتقان الاعتقادات الباطنة، يعني عقيدتك في الله وإيمانك بالله بملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، يكون هذا الإيمان في قمة الدقة والإحسان. وإتقان أعمالك الظاهرية من صلاة وصوم وعبادة كلها تجتمع. إذن في هذه المرتبة كما سنعرف تجتمع المرتبتان: الأولى الإسلام الأعمال الظاهرية، والثانية الإيمان الأعمال الباطنية. فإذن حقيقة الإحسان هو إتقان الاعتقادات الباطنة والأعمال الظاهرة على مقام المشاهدة والمراقبة كما سنعرف. ولهذا قال شيخ الإسلام رحمه الله: الإحسان هو فعل المأمور به، سواء كان إحسانا إلى الناس أو إلى نفسه. فأعظم الإحسان الإيمان والتوحيد والإنابة إلى الله والإقبال إليه والتوكل، وأن يعبد الله كأنه يراه إجلالا ومهابة وحياء ومحبة وخشية. فإذن الإحسان في معناه الشرعي يجمع المعنيين: الإحسان إلى الناس وإتقان العبادة، الإحسان مع الله تعالى بإتقان العبادة. هذا هو المعنى الشرعي للإحسان. نعم، تفضل. Bismillahirrahmanirrahim. Asy-Syaikh hafizahullah ta'ala memulai kajian ini dengan membacakan muqaddimah yang di dalamnya beliau memuji Allah Subhanahu wa taala, juga bersolawat kepada Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, juga tak lupa beliau membacakan beberapa doa di antaranya yang sering kita sebutkan, yaitu Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, kemudian Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri hingga selesai. Kemudian juga Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Setelah itu beliau hafizahullah taala mengucapkan selamat datang pada pertemuan terakhir Selamat datang pada pertemuan terakhir yang kata beliau semoga ini bukan menjadi akhir dari segalanya. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala takdirkan kepada kita pertemuan-pertemuan yang lain yang seperti ini yang di dalamnya terdapat bahasan tentang ilmu sehingga bisa memberikan manfaat kepada kita dunia dan akhirat. Kemudian beliau hafizahullah taala melanjutkan
ucapannya bahwa pada kesempatan kali ini ya beliau akan membahas tentang martabat terakhir dengan tingkatan terakhir dari tingkatan agama ya. Dalam hadis Jibril yang telah kita bahas ya. Apa saja? Islam, iman dan ihsan ya. Islam, iman dan ihsan ya. Islam beserta rukunnya telah dijelaskan, iman juga beserta rukunnya telah dijelaskan. Nah, sekarang masuk pada pembahasan ihsan ya. Kata beliau ya, ihsan ini serupa dengan kelulusan ya. Serupa dengan kelulusan ya seorang mahasiswa ya. Karena kata beliau tingkatan Islam itu laksana tingkatan SD ya. Kemudian tingkatan iman itu tingkatan menengah. Nah, ihsan ini tingkatan kelulusan ya. Artinya semakin orang itu sungguh-sungguh dalam ya tingkatan ini ya, dalam tingkatan ihsan ini ya, maka semakin pula dia itu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi semakin seorang itu sungguh-sungguh dalam tingkatan ihsan ini ya, maka dia semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala ya. Hal ini karena apa? Karena orang yang muhsin itu dia pasti mukmin dan muslim ya. Nah, orang yang sudah sampai pada derajat ihsan dia itu pasti mukmin dan muslim ya. Karena ihsan tingkatan yang paling tinggi. Jadi seorang yang bersungguh-sungguh dalam tingkatan ini ya kata beliau ya, maka dia akan semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala sehingga ya dia seolah-olah melihat Allah Subhanahu wa taala di dalam ibadahnya. Dan ini kata beliau tingkatan tinggi. Tingkatan tinggi. Kemudian beliau melanjutkan ya tentang makna ihsan secara bahasa ya. Makna ihsan secara bahasa. Kata beliau ya, ada dua makna ihsan secara bahasa. Yang pertama adalah memberikan manfaat untuk orang lain ya. Memberikan manfaat untuk orang lain ya. Sehingga ya para ulama menjelaskan maksud ihsan di sini adalah segala sesuatu ya yang bermanfaat untuk orang lain, baik itu ucapan ataupun perbuatan ya, itu ihsan dengan makna yang pertama ya. Jadi memberikan manfaat untuk orang lain itu berbuat ihsan. Kalau kita bahasa kitanya mungkin ya berbuat baik gitu ya, berbuat baik. Kemudian makna yang kedua ya, yaitu bagusnya seorang dan tekunnya seorang dalam beramal ya. Makna ihsan yang kedua, bagusnya seorang dan tekunnya seorang dalam beramal ya. Sehingga ketika dia beramal ya, dia sebisa mungkin untuk menyelesaikan amal tersebut secara sempurna. Secara sempurna. Nah, ini ya makna yang kedua dari makna ihsan secara bahasa. Adapun kita kembali ke makna yang pertama ya. Apa sih makna ihsan yang pertama tadi? Nah, memberikan manfaat kepada orang lain ya. Kata beliau ini ya, ada yang wajib, ada yang mustahab. Ya. Ya. Kata beliau memberikan manfaat kepada orang lain atau berbuat baik kepada orang lain ada yang wajib, ada yang mustahab. Adapun yang wajib ya, misalnya berbuat baik kepada kedua orang tua. Itu wajib. Ya, beliau membawakan ya sebuah ayat wabil walidaini ihsana, dan ya berbuat baiklah kepada kedua orang tua. Ya, maka ya ihsan seperti ini termasuk ihsan yang hukumnya apa? Wajib. Ya. Kemudian yang kedua yang hukumnya mustahab. Ya, yang hukumnya mustahab itu adalah memberikan manfaat orang lain di sesuai lebih dari kebutuhannya. Melebihi dari kebutuhannya, memberikan manfaat orang lain ya, memberikan kepada orang lain yang melebihi kebutuhannya. Nah, ini ihsan yang mustahab ya. Kemudian juga ya beliau hafizahullahu taala membawakan ayat waqulu linnasi husna, dan berbicaralah dengan manusia itu ya dengan penuh kebaikan, dengan penuh kesopanan ya. Kemudian ya beliau melanjutkan ya, adapun yang kedua, makna ihsan yang kedua apa? Bagusnya dan tekunnya seorang dalam beramal. Ini ihsan yang kedua ini berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, di mana seorang itu
ketika beramal, dia ketika beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dia harus ya beribadah sesempurna mungkin, baik zahir ataupun batin ya. Ini ihsan yang kaitannya dengan amal ya. Di mana seorang ketika beramal itu sebisa mungkin untuk beramal ala wajhil ikmal. Beramal sesempurna mungkin, baik amalan zahir ataupun amalan batin ya. Sehingga ya hakikat insan, hakikat makna ihsan kalau dikumpulkan dari dua makna tadi ya. Kalau dikumpulkan dari dua makna tadi ya, hakikat ihsan itu adalah bagusnya keyakinan dalam hati seorang ya. Bagusnya keyakinan dalam hati seorang serta sempurnanya amal seorang ya, sampai pada derajat musyahadah dan muraqabah ya. Jadi bagusnya keyakinan seorang tentang Allah ya, tentang malaikat, tentang kitab, kata beliau, dan juga ya bagusnya amal seorang sehingga sampai pada derajat musyahadah dan muraqabah ya. Yang dimaksud musyahadah itu adalah ketika dia beramal, ketika dia beribadah, ia seolah melihat Allah Subhanahu wa taala. Ini derajat musyahadah. Adapun muraqabah ya, yaitu ketika dia beramal, dia merasa selalu diawasi Allah Subhanahu wa taala. Ya, itu bedanya musyahadah dan bedanya apa? Muraqabah. Nah, jadi sekali lagi ihsan ini ya, ihsan ini berarti menggabungkan antara amalan zahir dan amalan batin ya. Dan ihsan inilah yang disebut oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam ya, anta'budallaha ka'annaka tarahu. Hendaklah engkau beribadah kepada Allah seolah engkau menyaksikan Allah. Maka ini makomnya apa? Musyahadah apa muraqabah? Musyahadah. Beribadah kepada Allah seolah engkau ya melihat Allah. Ini makom musyahadah. Fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Kalaupun ya kamu nggak bisa sampai derajat musyahadah, fa innahu yaraka. Allah itu pasti melihatmu. Nah, ini makom apa? Muraqabah. Bisa difahami? Ya. Jadi anak ulangi, ihsan itu adalah bagusnya keyakinan seorang ya, bagusnya keyakinan seorang dan bagusnya dan sempurnanya amal seorang sampai pada derajat musyahadah atau muraqabah. Maka kata beliau hafizahullahu taala, martabat ihsan ini menggabungkan dua martabat sebelumnya. Kalau martabat Islam itu berkaitan dengan sesuatu yang zahir. Kalau martabat iman berkaitan dengan sesuatu yang batin, dan ihsan ini menggabungkan keduanya ya, menggabungkan keduanya. Kemudian beliau membawakan perkataan Syekhul Islam Ibnu Taimiyah yang ana tangkap bahwasanya ihsan itu adalah ya melakukan sesuatu yang diperintahkan oleh Allah ya, baik melakukan sesuatu yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk orang lain ataupun untuk dirinya sendiri ya. Untuk orang lain atau untuk dirinya sendiri. Sehingga ihsan ini ya, beliau simpulkan lagi, ihsan ini mencakup dua makna tadi. Ihsan kepada manusia dengan berbuat baik, dan ihsan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan ibadah sesempurna mungkin sampai pada derajat musyahadah dan muraqabah. Allah. Arkanul ihsan أيها المؤمنون، نسأل الله أن يجعلنا وإياكم من المحسنين الذين هم في قمة عباد الله المصطفين الأخيار. الإحسان له ركنان أشار إليهما النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الكلمة القصيرة التي عرف بها الإحسان عندما سأله جبريل قال فأخبرني ما الإحسان؟ قال أن تعبد الله. هذا هو الركن الأول، أن تعبد الله. هذا هو الركن الأول من الإحسان، أن تكون هناك عبادة لله، وهذه العبادة تكون إيش؟ تكون خالصة لله ووفق شرع الله الذي جاء به رسول الله. يعني عبادة فيها إخلاص ومتابعة.
تكون العبادة لله وتتابع فيها رسول الله، يعني ما تعبد الله إلا بما جاء عن رسول الله. هذا هو الشرط الأول، العبادة التي تكون فيها مخلصا لله ومتابعا لرسول الله. هذا الشرط، هذا الركن الأول. الركن الثاني أن تكون هذه العبادة واقعة بمقتضى المشاهدة أو المراقبة على الأقل. وهذا معناه أن الإحسان له مرتبتان سنعرفهما بعد قليل. إذن هناك ركنان يقوم عليهما الإحسان. الركن الأول العبادة الخالصة المتبع فيها الرسول صلى الله عليه وسلم. الركن الثاني العبادة الواقعة على وفق المشاهدة أو المراقبة. إذن هذا معناه أن الإحسان له مرتبتان: مرتبة المشاهدة، وهي التي أشار إليها النبي صلى الله عليه وسلم بقوله أن تعبد الله كأنك تراه. وهذه طبعا قمة الحضور القلبي، وهذه ما يصل إليها الإنسان بسهولة، تحتاج إلى أن يمارس العبادة الظاهرة والباطنة بجهد واجتهاد حتى يصل إلى هذه المرتبة، بحيث يقف أمام في العبادة وكأنه ينظر إلى الله. وهذا النظر الذي إذا بلغه الإنسان يكون قد حقق اليقين الذي قال الله تعالى عنه إنه حق اليقين. وقال سبحانه وتعالى واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. هذا اليقين الذي تصل إليه من خلال ممارسة العبادة باستمرار والتقرب إلى الله أكثر وأكثر، هو هذا الذي يجعلك في مرتبة المشاهدة. وهذا الذي قال فيه الله تعالى في الحديث القدسي الذي ذكرناه مرارا: لا يزال لا يتقرب إلي عبدي بأحب مما افترضت عليه ولا يزال، شوف هذا المحل الشاهد، لا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه وإن استعاذني لأعيذنه. هذه هي المرتبة التي إذا وصلتها تنكشف الحجب بينك وبين الله قلبيا. وهذا ما يسمى بالمشاهدة التي يصل إليها العبد مع ربه بمشاهدة الصفات، يعني يقف وهو كأنه يشاهد الله بقلبه وإن لم يشاهده بعينه، لأنه لا يمكن أن يراه في الدنيا بعينه. ولأن هذه المرتبة في هذه القمة جعل الله تعالى لأصحابها جائزة من جنس هذه العبادة، بناء على قاعدة الجزاء من جنس العمل، وهي أنه كما رأى الله تعالى بقلبه في الدنيا من خلال اجتهاده في العبادة وحرصه عليها، كذلك الله سبحانه وتعالى يكشف له الحجاب يوم القيامة فيرى الله سبحانه وتعالى عيانا. وهذا الذي قال الله تعالى فيه: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. الذين أحسنوا والذين وصلوا إلى درجة الإحسان لهم الحسنى. الحسنى ما هي؟ الجنة. وزيادة، ما هي الزيادة؟ رؤية الله سبحانه وتعالى. نسأل الله تعالى أن يرينا وإياكم وجهه الشريف ويمتعنا بنظره، فإنها قمة المتع التي أخفاها الله تعالى لعباده. طيب، المرتبة الثانية التي هي أدنى من الأولى والتي أشار إليها النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: فإن لم تكن تراه فإنه يراك. مرتبة المراقبة، يعني أنت إذا لم تصل إلى أن تشاهد الله تعالى بقلبك وتتحقق من صفاته وتصل إلى مرتبة اليقين التي تزيل الحجاب بينك وبين ربك، بين قلبك وبين صفات ربك، على الأقل تعبد الله وأنت تستحضر في قلبك أن الله يراك.
يعني تستحضر في قلبك أن الله يراك. وهذا الذي أشار إليه النبي صلى الله عليه وسلم في قوله فإن لم تكن تراه فإنه يراك. هذه المرتبة الثانية مرتبة المراقبة، ويسميها بعض العلماء مرتبة الإخلاص. أن تستحضر وأنت واقف في العبادة تصلي تجعل في قلبك في نيتك أن الله يراك، لأنه فعلا يراك. الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. فالله سبحانه وتعالى إذا استشعر العبد أنه ينظر إليه لا يمكن أن يأتي بالعبادة ناقصة. وخذ مثلا من أمور الحياة الدنيوية، عندما تعمل عند شخص ويقف على رأسك يراقب عملك، هل تغش في هذا العمل؟ أبدا، تحاول أن تؤديه على أكمل وجه لأنه يراك صاحب العمل. لكن لو غاب عنك ممكن يحصل شيء من التقصير. فكذلك العبد الذي يستشعر في قلبه أن الله ينظر إليه وأنه يرى وأنه قبل وجهه لا يمكن أن يؤدي في العبادة نقصا. حتى قلبه لو حاول أن يشرد عن العبادة فإنه يرده فورا ويقول يا قلبي إن ربي يراني. إذن هذان هما مرتبة الإحسان، مرتبة المشاهدة وهي القمة، ومرتبة المراقبة وهي أدنى منها. وكلاهما إذا حصل فإن العبد يتحقق من ثمرة الإحسان. وثمرة الإحسان ما هي؟ ماذا يستفيد؟ أو ما هي الثمرة التي تجنيها إذا وصلت إلى هذه المرتبة؟ إذا وصلت إلى هذه المرتبة فإنك تحصل على الإخلاص، وتؤدي العبادة بإخلاص لا رياء فيه، لأنك خلاص أصبحت تقف أمام الله، فلا يمكن أبدا أن يدخل الرياء في قلبك. أبعد الناس عن الرياء هم المحسنون، لأنه يستشعر أن الله يراه. إذا كان ما وصل المرتبة الأولى مرتبة المشاهدة، فإنه في المرتبة الثانية مرتبة المراقبة لا يمكن أبدا أن ينوي بعبادته أحد غير الله، فيخلص قمة الإخلاص يصل إليها الإنسان في مرتبة الإحسان. أيضا من الثمرات إتقان العبادة، يعني عبادتك لا يمكن يحصل فيها خلل إذا كنت في هذه المرتبة، ستؤدي العبادة على أكمل وجه. كما قلنا أن الإنسان الذي يراقبه صاحب العمل لا يمكن أن يقصر في هذا العمل. فإذن ثمرتان مهمتان لمن حقق مرتبتي الإحسان أو إحداهما، وهي الإخلاص وإتقان العبادة. نعم. Beliau hafizahullahu ta'ala melanjutkan pembahasannya dengan rukun ihsan tentang rukun ihsan Kemudian beliau berdoa semoga kita semua dikumpulkan atau dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang-orang yang berbuat baik Rukun ihsan yang pertama adalah al-ikhlas الركن الأول أن تعبد الله. Dari kalimat an ta'budallah Rukun pertama an ta'budallah هذا هو الركن الأول أن تعبد الله. والركن الثاني أن تعبد الله كأنه أن تكون هذه العبادة على وفق الشعور بأن الله يراك. إذن هما ركنان، العبادة والمراقبة والمشاهدة. نعم. An ta'budallah hendaklah engkau menyembah Allah Subhanahu wa taala. Maka pada rukun ini kata beliau, ibadah ini harus dilakukan dengan ikhlas dan juga mutabaah. Maksud dengan an ta'budallah di sini adalah engkau beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala masuk di dalamnya perintah bahwa ibadah itu harus untuk Allah Subhanahu wa taala.
Harus untuk Allah Subhanahu wa taala, tidak boleh untuk selainnya ya. Tidak boleh untuk selainnya. Kemudian juga ya, ibadah ini harus wifqa Rasulillah, sesuai dengan syariat Rasul sallallahu alaihi wasallam ya. Maka kata beliau, tidak ada ibadah ya kecuali dengan syariat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, tidak ada ibadah kecuali dengan syariat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini rukun pertama. Ya, rukun pertama dari ihsan yaitu hendaklah engkau menyembah Allah. Ya, menyembah Allah ini dengan dua syarat. Yang pertama apa? Ikhlas, yang kedua mutaba'ah. Tidak ada ibadah ya jika satu syarat ini hilang. Ya, tidak ada ibadah ya apabila satu syarat ini hilang. Kemudian rukun yang kedua ya yaitu engkau beribadah kepada Allah ini sampai pada derajat musyahadah dan muraqabah. Nah, ini yang telah tadi kita sedikit jelaskan. Sampai pada derajat musyahadah muraqabah. Ya. Diambil dari sabda Nabi ya, ka'annaka tarahu. Ya, ini derajat apa? Seolah-olah engkau melihatnya. Beribadahlah kepada Allah seolah-olah engkau melihatnya. Rukun apa ini? Musyahadah. Fa illam takun tarahu, kalaupun kau tidak melihatnya, fa innahu yaraka, maka dialah Allah yang melihatmu. Rukun apa? Muraqabah ya. Jadi itulah dua rukun dari ihsan. Pertama adalah ibadah, yang kedua ibadah ini harus sampai derajat musyahadah atau muraqabah ya. Oleh karena itu ya beliau ya mencoba menjelaskan tentang musyahadah ya. Tentang musyahadah ya. Musyahadah ini diambil dari sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka'annaka tarahu, seolah engkau melihatnya. Ya, seolah engkau melihatnya. Artinya apa? Ya, artinya ketika kita beribadah, hati kita itu hadir bahwa kita sedang melihat Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kata beliau, melihat Allah di sini adalah dengan melihat sifat-sifatnya, bukan dengan melihat zatnya. Ya, karena melihat zat Allah itu nggak mungkin di dunia, kata beliau. Ya. Ya. Ini ya tidak mungkin. Maka maksud musyahadah di sini adalah dengan meyakini ya melihat sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala dan menghubungkan perbuatan kita itu dengan sifat Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini maqam musyahadah. Ya. Jadi kita melihat Allah dengan sifat Allah dan menghubungkan perbuatan kita itu ya kepada sifat Allah Subhanahu wa taala. Kata beliau, ini tidak mudah. Ya, perlu latihan. Perlu sabar, perlu latihan ya. Ya. Makna tidak mudah di sini kata beliau bukan berarti tidak bisa. Tapi ini harus perlu latihan ya. Sehingga seorang bisa sampai ke maqam musyahadah ini ya. Ke maqam musyahadah ini. Kalau sudah sampai ke maqam musyahadah ini, maka artinya dia sudah sampai pada derajat haqqul yakin. Nah. Sampai pada haqqul yakin ya. Ya, keyakinan yang benar-benar gitu. Sebagaimana ya beliau membawakan sebuah ayat, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin ya. Yang ini sekali lagi digapai dengan latihan terus-menerus ya. Dengan melatih diri untuk bisa menggapai derajat musyahadah ini ya. Kemudian beliau membawakan hadis qudsi yang sudah banyak beliau sebutkan ya. Tidaklah seorang hamba itu mendekatkan kepadaku ya dengan sesuatu yang aku wajibkan ya. Kemudian tidaklah seorang hamba itu senantiasa mendekatkan kepadaku dengan sesuatu yang sunnah sampai aku mencintainya ya. Kalau aku sudah mencintainya, maka kata Allah, aku akan menjadi matanya yang dengannya dia melihat. Aku akan menjadi pendengarannya yang dengannya dia mendengar. Aku akan menjadi ya tangannya yang mana ya dia mengambil. Aku menjadi kakinya yang dengannya dia berjalan ya. Kalau dia minta, kata Allah, maka pasti akan aku beri. Kalau dia memohon ampun, pasti aku akan ampuni. Kata beliau, ini ketika seorang sudah sampai pada derajat musyahadah ya. Sudah sampai pada derajat ketika dia beribadah, dia tuh melihat Allah Subhanahu wa taala, melihat sifat Allah Subhanahu wa taala dan menghubungkan seluruh perbuatannya itu dengan sifat Allah Subhanahu wa taala ya, dengan sifat Allah Subhanahu wa taala. Dan hal ini ya, balasan Allah Subhanahu wa taala akan membalas apa?
nanti di surga akan benar-benar melihat Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Al jaza'u min jinsil amal, kata beliau. Balasan itu sebagaimana amal perbuatan. Maka ketika di dunia ya, hati kita ini berusaha bisa melihat Allah Subhanahu wa taala ya, dengan sifat-sifatnya yang sempurna, maka nanti di akhirat Allah akan membalas mata kita dengan benar-benar memandang wajahnya. Dan ini adalah ya, qimmatun nikmah, kata beliau, nikmat surga yang paling tinggi. Kemudian beliau hafizahullahu taala membawakan sebuah ayat ya, lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Ya, bagi orang-orang yang berbuat baik, berbuat ihsan pada derajat apa? Musyahadah. Siap bagi orang-orang yang berbuat ihsan ya, dia akan mendapatkan surga dan tambahan ya. Surga dan tambahan. Ya, kata ulama tafsir yang dimaksud tambahan di sini adalah melihat Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi bukan hanya ia masuk surga saja, tetapi di surga dia melihat Allah Subhanahu wa taala. Ya, kemudian ya beliau berdoa semoga kita semua dijadikan orang-orang yang bisa melihat Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini derajat apa? Musyahadah. Bisa difahami ya derajat musyahadah. Yang kedua adalah derajat muraqabah. Ya. Kata beliau ini lebih rendah dari yang pertama ya. Dan ini itu tidak boleh seorang hilang darinya ya. Artinya ini adalah derajat yang terakhir dari ihsan. Kalau ini nggak bisa maka dia belum berbuat baik gitu ya. Maka muraqabah ini adalah yang harus ya. Seorang nggak bisa sampai ke musyahadah nggak apa-apa, tapi muraqabah dia harus sampai ya. Yang muraqabah ini ya diambil dari sabda Nabi, fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Kalau engkau enggak bisa melihat, maka ingat, yakinlah Allah melihatmu ya. Yakinlah Allah melihatmu ya. Maka jika kita enggak bisa sampai derajat yang pertama yaitu derajat musyahadah, maka kita harus pada derajat muraqabah, yaitu kita hadirkan hati kita, kita tancapkan pada hati kita bahwa Allah Subhanahu wa taala melihat kita. Ya. Melihat kita. Ya. Misal ketika kita sholat ya, maka kita hadirkan hati kita ya bahwa Allah itu sedang melihat kita, sehingga ya kita sholat itu sesempurna mungkin. Kemudian beliau membawakan ayat alladzi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin ya. Zat Allah Subhanahu wa taala, dialah Allah Subhanahu wa taala yang melihatmu ketika engkau berdiri dan juga melihatmu ketika engkau berubah-ubah untuk melakukan sujud. Artinya Allah Subhanahu wa taala melihat. Ya, ketika kita berdiri untuk sholat kita lihat, ketika kita turun ya, ruku kemudian sujud, Allah juga melihat ya. Nah, ini ya. Sehingga apa? Sehingga jika kita merasa bahwa Allah itu melihat kita dalam ibadah, sehingga kita tidak asal-asalan saja dalam ibadahnya. Ya. Sebagaimana kata beliau ya, misal seorang itu sedang bekerja ya dan dilihat langsung oleh mandornya. Ya, dilihat langsung oleh bosnya, pasti dia itu melakukan pekerjaan dengan sesempurna mungkin ya. Karena ada yang melihat. Walillahil matsalul a'la. Ya, dan bagi Allah perumpamaan yang tinggi ya. Maka ketika kita hadirkan perasaan ini pada hati kita ya, yaitu ketika kita ibadah selalu merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala ya, maka pasti kita akan berusaha untuk beribadah sesempurna mungkin. Ya. Tidak asal-asalan ya. Maka ketika ya kita ibadah ya, terus kita itu lalai ya, kata beliau. Ketika kita ibadah kita itu lalai ya, hilang dari kita perasaan muraqabah ya, maka kita harus ajak ngobrol hati kita. Ya qalbi, wahai hatiku, sungguh Rabbku melihatmu. Insyaallah. Sungguh Rabbku melihatmu. Ya. Ini agar apa? Agar sifat ini ya tidak hilang dari diri kita ya. Kata beliau itulah ya dua tingkatan ihsan. Yang pertama tingkatan ibadah, yang kedua ya bahwa ibadah itu harus ya didasari apa? Musyahadah dan muraqabah.
Jadi rukun ihsan dua. Pertama beribadah kepada Allah. Ya, rukun yang pertama ini ikhlas dan ittiba. Kemudian rukun kedua dalam menjalankan ibadah ini harus menghadirkan perasaan apa? Musyahadah dan muraqabah. Kemudian beliau melanjutkan ya tentang buah dari ihsan ya. Buah dari ihsan. Yang pertama, ihsan ini akan membawa kita kepada keikhlasan. Ya. Akan membawa kita kepada keikhlasan. Ya. Sehingga kalau kita merasakan bahwa Allah itu melihat kita ya, atau kita tuh menyaksikan Allah Subhanahu wa taala, maka pasti kita akan ikhlas dalam ibadah kita. Karena ibadah ini adalah Allah Subhanahu wa taala yang tidak boleh diberikan kepada selainnya, ya. Yang tidak boleh diberikan kepada selainnya. Jadi akan memotivasi kita untuk ikhlas dalam ibadah. Ya, ini ya, singkatnya akan memotivasi kita ikhlas dalam beribadah. Kemudian buah yang kedua ya, akan membawa kita untuk melakukan ibadah ala wajhil kamal, sesempurna mungkin, sebagus mungkin. Ya. Akan mendorong kita untuk beribadah itu ya sebagus mungkin. Ya. Karena apa? Karena memang seperti inilah ihsan. Ya. Karena memang seperti inilah ihsan. Ya. Kata beliau inilah dua ya keutamaan atau dua buah daripada rukun ihsan ini. Yang pertama membawa kepada ikhlasan, yang kedua akan memotivasi kita untuk sempurna dalam melakukan ibadah. Bisa difahami? Insyaallah bisa difahami? نستكمل إن شاء الله. بقيت عندنا نقطتان فقط بسيطتان، ثم بعد ذلك ندخل في مجال الأسئلة بإذن الله. النقطة التي قبل الأخيرة هي درجات إحسان العمل. يعني إذا كان الإحسان ركنا من أركان الدين أو مرتبة من مراتب الدين، فالعمل المحسن أو المؤدى على وفق الإحسان كيف يكون؟ هناك مرتبتان لهذا العمل، مرتبة دنيا ومرتبة عليا، وبينهما مسافات. يعني مثل الترمومتر، قمة وقاع. فالقاع بالنسبة للإحسان وهو أقل درجة يجزي بها العمل ويكون في درجة الإحسان هو أن يكون مخلصا فيه صاحبه ومتابعا فيه للنبي صلى الله عليه وسلم، كما قلنا في الشرط الماضي، الإخلاص والمتابعة. هذه أقل درجة من درجات الإحسان، وصاحب هذا العمل يدخل في دائرة الإحسان، لأن الله تعالى يقول: ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا ما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. فإذا الله سبحانه وتعالى وصف الذين أحسنوا هنا بأنهم الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. فإذا درجة الإحسان يدخل فيها حتى الذي يرتكب بعض الصغائر. المهم أن يكون عمله لا يخرج عن دائرة الإخلاص لله والمتابعة للنبي صلى الله عليه وسلم. ثم بعد ذلك يرتفع السلم إلى أن يصل إلى قمة المشاهدة عندما يقف بين يدي الله. وأنا ذكرت لكم مثال لهذا في أول اللقاء. اللي يذكره أعطيه الآن جائزة، أقول لهم يا فرحان، أنا ذكرت لكم مثال في أول لقاء لنا عندما شرحت لكم هذه المراتب. أنا أشرح المثال عشان يتقرب إليكم. الرجل الذي بلغ به إحسانه في الصلاة أنه لا يشعر بشيء إذا دخل في الصلاة. من هو هذا الرجل وماذا تذكر من قصته؟ ولك جائزة. Kata beliau ya di awal pertemuan ya, beliau menjelaskan bahwa ada seorang yang dia itu ya sampai pada derajat ihsan,
sampai ketika kakinya dipotong nggak merasakan. Pertanyaannya, siapa orang tersebut? في أول يوم قلناه Malam Senin yang lalu. عندما شرحنا حديث جبريل. Rajulun yarfa ya. أي ارفع فين؟ يا. تفضل يا شيخ تقدم. Hah? Urwa? أحسنت. عروة ابن الزبير ممتاز. عروة بن الزبير. هل تذكر قصته؟ Ingat kisahnya gimana? Kisah sahih ya Syekh. سنت صحيح؟ Kisah sahih. تفضل تعال. Kisah sahih insyaallah Syekh. إن شاء الله. جزاك الله خير. إيش اسمك؟ Siapa namanya? روزان؟ تفضل يا شيخ. السلام عليكم. الله يبارك. جزاك الله خير. جزاك الله. جزاك الله خير. أي تفضل. جزاك الله خير. السلام عليكم. إذن هذه قصة سمعت عروة بن الزبير بلغ به مرحلة الإحسان أنه إذا دخل في الصلاة ما يشعر بشيء أصلا حتى تقطع قدمه. هذه مرتبة ما هي ملائكية إنما هي بشرية، وهذه القصة الثابتة تدل على هذا. فإذا الإحسان يبدأ من أول درجة من درجات الإتقان بحيث تؤدي عبادتك على مخلصا فيها لله ومتابعا فيها النبي صلى الله عليه وسلم، ثم بعد ذلك يتدرج بك الحال حتى تصل إلى مثل مرتبة عروة بن الزبير هذه. خلاص هذه نقطة شرحها لهم، نأخذ النقطة الأخيرة ثم نختم. أيوة. Beliau hafizahullahu taala ya melanjutkan ya tentang derajat ihsan dalam amal ya. Jadi ya kapan seorang itu ya dinamakan, kapan seorang itu telah sampai pada derajat ihsan ya. Kata beliau ya yang terendah ya, derajat ihsan yang paling rendah ya, yaitu ketika seorang itu ya melakukan amal ya dengan ikhlas dan mutabaah ya. Ketika seorang itu melakukan sebuah amal dengan ikhlas dan mutabaah, maka dia sudah masuk pada derajat ihsan ya. Yang nantinya akan terus meningkat sampai pada derajat musyahadah. Ya, yang nantinya terus akan meningkat sampai derajat musyahadah. Kemudian beliau hafizahullahu taala membawakan sebuah ayat liyajziyal ladzina بما يجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون. هذا هو محل الشاهد. Jadi Allah Subhanahu wa taala akan membalas orang-orang yang berbuat baik dengan kebaikan, dengan surga. Siapa mereka yang berbuat baik itu? Yaitu mereka yang menjauhi dosa-dosa kecil. Mereka yang menjauhi dosa-dosa besar ya. Jadi intinya orang yang berbuat ihsan ya, terkadang dia masih melakukan perbuatan dosa gitu. Tetapi ya, dia ketika dia melakukan amalan ya, ketika dia melakukan ibadah ya, dia berusaha ibadah itu adalah dilakukan secara ikhlas dan mutabaah. Ya, secara ikhlas dan mutabaah. Sehingga naik sampai derajat musyahadah. Kemudian beliau membawakan kisah siapa tadi? Sahabat tabi'in Urwah Zubair. Ketika sholat sudah dia nggak bisa merasakan apa-apa kecuali kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah contoh yang waqi kata beliau, yang terjadi. Ya, bukan khayal, bukan sesuatu yang tidak ada asalnya, ini terjadi. Ya, maka orang itu bisa sampai pada derajat ini. Ya, dan butuh latihan. Ya, awalnya ya latihan pertamanya adalah berusaha melakukan ibadah sesuai dengan ikhlas dan mutabaah. Itu titik awalnya. Ya, jadi selalu melakukan ibadah dengan ikhlas dan mutabaah sampai nanti terus naik pada tingkatan berikutnya hingga sampai pada tingkatan musyahadah. Taib ya, itu kesimpulannya. النقطة الأخيرة التي أريد أن أذكرها لكم أيها الإخوة ونختم بها إن شاء الله لقاءنا، المراتب الثلاثة التي مرت معنا والتي ختمناها اليوم بمرتبة الإحسان.
ما هي العلاقة بينها؟ الإسلام، الإيمان، الإحسان، هذه المراتب الثلاثة، ما هي العلاقة بينها؟ العلاقة بينها تكاملية. قال العلماء: إذا اجتمعت افترقت، وإذا افترقت اجتمعت. ما معنى هذا؟ معنى هذا أن عندما نقول الإحسان والإيمان الإسلام والإيمان والإحسان نذكرهما مع بعض، كأن نقول مثلا فلان مؤمن غير محسن، فلان مسلم غير مؤمن، فلان مسلم غير مؤمن. يعني لما نذكرهما مع بعض معنى إذن هذا معناه أن الإسلام يختص بالأعمال الظاهرة، والإيمان يختص بالأعمال الباطنة القلبية، والإحسان يجمعهما على مستوى المراقبة والإتقان. المحسن هو المسلم المؤمن الذي يؤدي هذه الأعمال الظاهرة والباطنة بإتقان. هذا لما إذا اجتمعت كلها مع بعض. أما إذا افترقت، قلنا فلان مسلم، معنى إذا لازم يكون مسلم ومؤمن ومحسن، يكون جامع الثلاثة. إذا قلنا فلان مؤمن معنى إذا جامع الثلاثة. إذا قلنا فلان محسن معنى جامع الثلاثة من باب أولى. فهمت؟ فإذا أطلقنا كلمة الإسلام وحده فإنه يشمل المراتب الثلاثة كلها. لا يطلق على اسم الإسلام بشكل مطلق إلا إذا لمن اجتمعت له الثلاثة، وإلا لابد أن نقيد، أن نقول فلان مسلم غير محسن، أو نقول فلان مسلم غير مؤمن، كما قال الله تعالى عن الأعراب: قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. إذا نفى عنهم الإيمان وأثبت الإسلام، هذا دليل على المغايرة. واضح؟ فإذا إذا أطلقنا قلنا فلان مسلم معناته يجب أن يكون ظاهره موافق لباطنه، ويكون في المستوى الأدنى من مستويات الإحسان على الأقل، كما قلنا، اللي هو إيش؟ المستوى الأدنى من مستويات الإحسان أن يؤدي العبادة مخلصا لله ومتبعا لرسول الله. هذا هو المستوى الأدنى اللي قلنا دلت عليه الآية: الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش، هذول محسنين بنص القرآن. إذن هم في المستوى الأدنى من مستويات الإحسان. فإذن أعيد التفريق مرة أخرى: المراتب الثلاثة إذا اجتمعت افترقت، وإذا افترقت اجتمعت. واضح؟ فإذا اجتمعت نفسر الإسلام بالأعمال الظاهرة، والإيمان بالأعمال الباطنة، والإحسان بمن جمعهما على مستوى المشاهدة أو المراقبة. وإذا افترقت فإن المعنى يشمل الثلاثة: الإسلام يشمل الإيمان والإحسان، الإيمان يشمل الإسلام والإحسان، الإحسان يشمل الإيمان والإحسان، الإيمان والإسلام. واضح يا إخواني؟ حاول تشرح لهم هذا، ونكتفي بهذا إن شاء الله في هذه المحاضرة، ونفتح المجال للأسئلة. ولكن أنا أبدأ أول شيء بإلقاء الأسئلة، تسمحوا لي بهذا، ثم بعد ذلك أعطيكم المجال. Nah. Terakhir yang beliau sampaikan hafizahullah taala yaitu tentang hubungan tiga tingkatan tadi ya. Ada tingkatan Islam, iman dan ihsan. Ini apa kaitannya ya dalam agama ini? Apa kaitannya antara Islam, iman dan ihsan ya? Kata beliau, kaitannya adalah takamuliyah, saling menyempurnakan ya. Saling menyempurnakan. Kaidahnya ya, idza istama'at iftaraqat ya. Apabila tiga kalimat ini berkumpul ya pada tiga kata ini berkumpul pada satu kalimat ya. Tiga kata ini berkumpul pada satu kalimat, maka masing-masing kata memiliki tafsiran sendiri ya. Misal mengatakan ya, fulan muslim tapi tidak mukmin misalnya. Ya, di sini terkumpul ya dua kata Islam dan iman dalam satu kalimat. Maka Islam maknanya sendiri yaitu berkaitan dengan amalan-amalan yang zahir ya. Iman berkaitan dengan amalan-amalan batin. Jadi intinya ketika tiga kata ini berkumpul disebutkan dalam satu kalimat ya,
Maka masing-masing kata memiliki tafsir sendiri. Islam berkaitan dengan amalan-amalan zahir, iman berkaitan dengan amalan-amalan batin, ihsan menggabungkan keduanya. Ya. Dengan memperbagus seorang itu batinnya dan juga amalnya. Jadi pahami ya kaidahnya. Kemudian jika hanya disebutkan sendiri, ya misal fulan muslim, ya, maka masuk juga dia iman dan ihsan. Ya, misal dikatakan fulan mukmin, ya, hanya satu kalimat, maka maknanya itu ya Islam, iman dan ihsan. Jelas? Ya. Itu diantara kurang lebihnya. Kemudian beliau membawakan ya tentang orang-orang Badui tadi, ya. Kami telah beriman. Kata Allah, kamu belum beriman, tetapi katakanlah kami baru Islam. Nah, di sini ya berarti Islam itu berkaitan dengan amalan apa? Zahir, iman berkaitan dengan amalan batin, ya. Kemudian beliau menjelaskan tentang derajat rendah dari ihsan. Apa tadi? Melakukan amalan atas dasar ikhlas dan mutaba'ah. Ini ya derajat rendah daripada ihsan, ya. Kalau seorang sudah melakukan hal ini, maka dia sudah masuk pada kategori muhsin, orang yang telah berbuat ihsan. Ketika seorang itu menunaikan ibadah dengan ikhlas dan mutaba'ah, ya, dengan ikhlas dan mutaba'ah. Beliau ya menutup syarahnya, menutup penjelasannya sampai sini. Kemudian kata beliau ya akan dibuka ya sesi tanya jawab, tetapi ya sebelum beliau ditanya, beliau mau nanya dulu. Nah, sebelum beliau ditanya, sebelum beliau diserang pertanyaan, ya, beliau mau nanya dulu kepada antum sekalian, mau apa tidak jawabannya. هم لا يريدون أن يسألوك. لا بد من السؤال. واجب. هنا جوائز. عندنا جوائز هنا نريد أن نقدمها لمن أجاب. Ini ada hadiah bagi yang menjawab. Sebelumnya ini ada apa nih? Perintah dari Bang Mamat ini. نبدأ بأسئلتهم أول. Ini i'lan minal lajnah, i'lan. Ini bagi yang hadir dari malam pertama sampai terakhir dan mempunyai catatan, ya. Ada hadiah untuk 3 orang. Ya, kalau nggak ada kembali ke penerjemah. Karena penerjemah catatannya lengkap. Ini kata ini dari lajnah, dari panitia bagi yang hadir ya dari malam pertama sampai terakhir dan mempunyai catatan, ya. Nanti catatannya disama sama catatan penerjemah. Kurang sehuruf gagal. Satu kalimat nggak ada gagal. Ini ada 3 orang, tafadhol ya ikhwah, ya. Tafadhol. Ini i'lan dari lajnah. والله أنا أفضل أن نسألهم نحن أولا بعدين نبدأ بأسئلتهم. طيب. حتى يستفيد الجميع إن شاء الله. طيب. Dimulai dengan سألقي بس فقط 4 أسئلة في الموضوعات التي مرت معنا. Ini ada pertanyaan 4 dari Syekh, ya. Ada 4 pertanyaan dari Syekh yang masing-masing ada hadiahnya, ya. Yang masing-masing ada hadiahnya. Enggak tahu ini hadiahnya pakai tiket umroh kali. في موضوع محاضرة الشهادتين. Pertanyaan pertama. السؤال الأول في محاضرة الشهادتين التي ألقيناها في مسجد من العلي. في مسجد علي. خلاص استعدوا للسؤال. Pertanyaan pertama berkaitan dengan rukun syahadatain, ya. Pertanyaan berkaitan dengan السؤال يقول الشهادة شهادة أن لا إله إلا الله لها ركنان أو قسمان من يذكرهما؟ أيوة ما شاء الله. هذه اللجنة. لا أنت لجنة. أنت من اللجنة. حرام على لجنة حرام. ضيعت علينا خلاص ضاع السؤال خلاص. الهدايا حرام على لجنة. لا خلاص معليش. Panitia nggak boleh jawab gitu. معليش احنا وعدنا من الإجابة يعطى. Beliau tadi lupa menyampaikan, panitia katanya nggak boleh ngambil hadiah, tapi karena dia jawab sebelum disampaikan ya ada ilmi. Jadi dapat hadiah. طيب المحاضرة محاضرة الصلاة. Pertanyaan kedua tentang salat, bab salat. ذكرنا نريد أن
نعم. نحن ذكرنا أن للصلاة أنواعا، صح ولا لا؟ Salat memiliki أنواع الصلاة، jenis-jenis salat. أنواع الصلاة. من يذكر لنا نوع من صلوات التطوع؟ Siapa yang bisa menyebutkan? واحد من صلوات التطوع. هيا رفقي تفضل. هذه لجنة ولا يسبي لجنة؟ لا لازم ياخذ هذه. لا بس نحن نريد أن نعطي المجال. تفضل يا رفقي. الضحى. صلاة الضحى ممتاز. متى وقتها؟ إلى أيوة ترجم لهم كلامه يا شيخ. Yang pertama katanya salat duha, ini dari Ustaz Rifki nih. Jawabannya. Pertama salat duha yang waktunya dari setelah suruk sampai sebelum zuhur. تفضل يا رفقي تعال. واحد فقط؟ واحد فقط؟ إيش؟ المثال واحد؟ يكفي مثال واحد. يا بدي يأكل 10 أمثال. معلش. ايش؟ جزاك الله خير. طيب سؤال آخر في محاضرة الزكاة والصيام. Zakat dan puasa berkaitan, soal berkaitan dengan zakat dan puasa. نحن قلنا أن الصوم يتميز عن سائر العبادات بميزة، ما هي هذه الميزة؟ Puasa ini memiliki keistimewaan tersendiri dari ibadah lainnya. Apa keistimewaannya? لا تجاوب حتى نسمح لك. تفضل يا شيخ. شيخ راشد. شيخ راشد. رفيق لا أخذ جائزة أول الصبح. تفضل. أيوة الأخير آخر هناك في العمود. Iya. إيش قال الإجابة صحيحة؟ الأجر من الله. لا هناك سر آخر، كلها لها أجر. العبادات كلها لها أجر. في عبادة ما لها أجر؟ لكن أجر خاص أنا أقصد. أجر خاص. هي لها أجر خاص صح، لكن السر ليس هذا. bukan itu yang dimaksud. الشيخ رشيد تفضل. أنت ما شاء الله تعرف العربية. أيوة. أيوة. فهو إذن إيش؟ سر بين العبد وبين ربه. العبادة الوحيدة التي لا يمكن فيها الرياء. صح ولا لا؟ طيب تفضل يا عم رشيد تعال عشان نستفيد من الوقت. Jadi jawabannya kata Amr Rasid katanya puasa ini ya ibadah rahasia, tidak ada yang tahu kecuali dirinya dan Allah Subhanahu wa taala, dan ibadah yang tidak dimasuki riya, itu keistimewaannya. Insyaallah. Jazakallah khair. شكرا جزيلا. السؤال اللي بعد هذا في محاضرة ايش المحاضرة اللي ما اخذناها الى الان؟ لا هذه ما هي من ضمن السلسلة. الإيمان. في محاضرة لا ناخذ سؤال في محاضرة الحج. berkaitan dengan haji. في محاضرة الحج. berkaitan dengan haji. الحج قلنا هو يتميز عن بقية العبادات بميزة، يعني ما توجد إلا فيه. ما هي هذه الميزة؟ keistimewaan haji dari ibadah lainnya. Ya, apa keistimewaan haji dari ibadah lainnya? لا رفيق لا. تفضل يا محمود. Ibadah haji istimewanya itu dia menggunakan harta, menggunakan jiwa dan يجمع بين المال والجسد. أحسنت ممتاز. نعم إن شاء الله. هذا هو أحسنت. نعم أحسنت تستاهل. هذا الجوائز منكم. أحسنت ممتاز. طيب الآن نكتفي نحن بالأسئلة ونفتح لكم الباب وهذه الهدايا لمن يقدم السؤال عشان لا نضيع عليكم الوقت. جزاكم الله خير. أنتم أسعدتموني بهذه الإجابات لأنها تدل على أنكم فعلا كنتم حاضرين معي قلبا وقالبا، وهذا من أسعد ما يسعد المحاضر أن يعرف أن المستمعين موجودين معه بقلوبهم وأجسادهم.
Kata beliau ya, jawaban-jawaban tadi menyenangkan beliau ya, karena menandakan antum ini faham katanya, menandakan antum ini faham kalam beliau maksudnya. Tapi ini 10 menit lagi nih, lumayan bagi yang hadir dari malam pertama sampai yang terakhir. Ya, kayaknya mah nggak ada ini udah. Jangan masukin tas aja dah, kayaknya nggak ada ini. Ya. Tapi tafadhol ikhlas soal wal jawab. طيب هنا سؤال أيوة الحكم مشاركة في حفلة شركية فيها شرك من الذبح لغيرنا لماذا حفلة تقوم فيه الذبح لغيرنا كما يرسل إلى البحر نرسل الرأس المذبوح إلى البحر يعني حفلة شركي نعم ما حكم المشاركة فيها أي نعم الثاني ما حكم دفع المال إليها إذا كان مكرها من باب لجنة نعم السؤال عن المشاركة في الحفلات الشركية، وهذا لا شك أنه لا يجوز، خاصة إذا كان الإنسان غير مضطر لذلك ولا مكره. الله سبحانه وتعالى يقول وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذن مثلهم وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتها فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. فإذا الجلوس وحضور المناسبات الشركية هو مشاركة لأهلها، فلا شك أن هذا لا يجوز. لكن يبقى السؤال أحيانا الإنسان يكون مضطر بسبب العمل نحن قلنا في المحاضرة اليوم أن هناك قاعدة شرعية تقول الضرورات تبيح المحظورات، ولكن بحسب أيضا هناك قاعدة فرعية لهذه القاعدة تقول الضرورة تقدر بقدرها. يعني إذا كانت هناك ضرورة إنسان يخشى على نفسه إذا ما حضر مثلا أن يتأثر عمله أو مصدر رزقه أو كذا، كثير من الناس ما عنده صبر على هذا فيحضر بجسمه ويغيب بقلبه على الأقل، هذا إذا كان ذلك مضطرا. وكذلك المشاركة فيها بالمال ما يجوز إلا في حالة الاضطرار، وفي هذه الحالة أيضا يقدرها بقدرها، فإذا كان يستطيع أن لا يشارك إلا بربية واحدة لا يزيد عليها. فهمتم؟ فإذا هنا نستعمل قاعدة الضرورات تبيح المحظورات، وما أبيح للضرورة قدر بقدرها، وهذا قيمة فهم القواعد. نسأل الله أن يرزقنا وإياكم الفهم في الدين. نعم. Ini ada pertanyaan ya, di beberapa tempat sering mengadakan nadran pesta laut yang isinya dipastikan ada unsur kesyirikan. Bagaimana sikap kita tatkala panitia tersebut meminta sumbangan kepada kita? Ya, jawaban dari beliau yang pertama, tidak boleh bagi kita untuk ikut serta dalam acara-acara kesyirikan ya. Sebagaimana beliau membawakan sebuah ayat Al-Qur'an ya, jika kalian duduk ya bergabung dengan orang-orang yang membicarakan keburukan tentang agama ya, innakum idzam mislukum, berarti kamu sama seperti mereka ya. Intinya kita nggak boleh ikut musyarakah tersebut, karena itu adalah pesta kesyirikan, kita nggak boleh ikut serta ya, kita tidak boleh ikut serta, itu asalnya. Cuman ya, pertanyaan berikutnya, bagaimana kalau kita ini dipaksa ikut gitu? Nah, dipaksa ikut, dipaksa untuk memberi sumbangan, dipaksa lah. Kalau enggak ya malah kita dapat doror ya, dapat madorot. Kata beliau ya, ini masuk pada kaidah yang tadi sudah dipelajari oleh para asatid ya. Ad-darurah tubihul mahdurat, sesuatu yang darurat itu membolehkan yang terlarang ya. Kaidah pertama, sesuatu yang darurat itu ya membolehkan sesuatu yang asalnya terlarang ya. Kemudian yang kedua ya, darurat ini harus ada batasnya. Artinya jika kita diwajibkan hadir, harus hadir, minimal kata beliau jasad aja yang hadir, hatinya kita mengingkari. Itu kalau misalnya ya kita dipaksa untuk hadir di acara-acara itu ya. Jadi kita hadir secara jasadiyah tetapi hati kita mengingkari ya. Nah, kalau kita dipaksa untuk nyumbang ya, kita dipaksa untuk nyumbang, maka sumbanglah dengan sedikit mungkin kita. Ya, sumbanglah dengan sedikit mungkin ya, bersama pengingkaran hati ya. Intinya kata beliau ada pengingkaran hati. Ada pengingkaran hati. Insyaallah bisa dipahami. Kakak Ustaz Taryaman dari Jawa. خلاص انتهت الأسئلة؟ لا سؤال. أيوه تفضل. Balikin nggak Mak? Boleh. سبقه. Karena kalau nggak masjid itu 10 menit sebelum maghrib itu syekh
tidak dibolehkan. Namanya قال محمد محمد قال قبيل المغرب قبيل المغرب ب10 دقائق أيوه رأيتك لا تصلي صلاة أي صلاة نعم. ما هو السبب؟ السؤال هذا مهم يا إخواني، جزاه الله خير محمد على هذا السؤال، لأنه فعلا إذا هناك أوقات الشريعة نهت عن الصلاة فيها تسمى في الفقه أوقات النهي عن الصلاة، وهذه أوقات قسمين، فيها أوقات موسعة يجوز الصلاة فيها لذوات الأسباب مثل تحية المسجد ومثل ركعتي الوضوء ونحوها، يعني ذوات الأسباب. هذه الأوقات الموسعة، وهي إيش؟ من بعد صلاة الفجر إلى من بعد صلاة الفجر إلى طلوع الشمس وارتفاعها قيد رمح، يعني بعد 10 دقائق على الأقل من طلوع الشمس. خلال هذا الوقت، هذا الوقت طويل لا يجوز فيه الصلاة أبدا إلا ذوات الأسباب مثل تحية المسجد. والوقت الثاني من بعد صلاة العصر إلى غروب الشمس، أيضا هذا لا يجوز فيه الصلاة إلا ذوات الأسباب، من بعد صلاة العصر إلى غروب الشمس. هذه اسمها أوقات إيش؟ موسعة، أوقات موسعة. وهناك 3 أوقات مضيقة لا يجوز أن تصلي فيها شيء أبدا، لا ركعتي الطواف ولا صلاة تحية المسجد ولا أي صلاة، ما يجوز في هذا، لكنها أوقات قصيرة جدا مدتها 10 دقائق فقط. ما هي هذه الأوقات؟ إذا بقي للمغرب 10 دقائق فأقل، 9 دقائق 8 دقائق، من 10 دقائق فأقل إذا دخلت المسجد لا تصلي، إما أن تجلس حتى يؤذن المؤذن ثم تصلي، أو أن تبقى واقفا تذكر الله حتى تقوم الصلاة حتى يؤذن المؤذن. وكذلك إذا بقي لصعود الشمس 10 دقائق، طلعت الشمس وبقي 10 دقائق حتى تصعد حتى ترتفع، يعني بعد ما بين شروق الشمس و10 دقائق، هذا أيضا وقت نهي مشدد لا يصلى فيه شيء أبدا، لا تحية المسجد ولا أي صلاة ذوات سبب. الوقت الثالث المشدد متى؟ عندما تستوي الشمس في كبد السماء، عندما تستوي الشمس في كبد السماء، يعني عندما يكون الشيء هكذا إذا وقفته تحت الشمس ما له ظل. وهذا متى يكون؟ إذا بقي لأذان الظهر 10 دقائق، إذا بقي لأذان الظهر 10 دقائق، هذا الوقت أيضا إذا دخلت المسجد لا تصلي. إذا دخلت المسجد باقي الأذان 10 دقائق أذان الظهر لا تصلي. واضح؟ هذه 3 أوقات، هذه الوقت فيها النهي فيها مشدد. واضح الكلام؟ نعم. Pertanyaan mah jelas tadi ya. Maksud jawabannya ya. Jadi sholat itu memiliki waktu-waktu terlarang ya. Ada waktu ya, terlarang untuk sholat ya. Ada waktu terlarang untuk sholat. Waktu terlarang untuk sholat ini ya ada 2 macam. Yang pertama waktu muwassa, luas waktunya ya. Itu dari misal dari setelah asar sampai tenggelam matahari. Nah, ini luas waktunya nih. Setelah asar sampai tenggelam matahari, luas waktunya. Nah, di waktu terlarang yang luas ini boleh untuk melakukan sholat yang ada sebabnya, ya, seperti tahiyatul masjid atau sholat jenazah, ya, atau yang lainnya sholat yang ada sebabnya. Jadi boleh dilakukan di waktu terlarang yang sifatnya apa? Muwassa, ya. Nah, yang sifatnya muwassa. Sifatnya masih luas, seperti ya dari setelah subuh sampai terbit matahari. Ini waktunya apa? Luas ya. Ini jadi pada waktu terlarang yang sifatnya muwassa boleh sholat yang ada sebabnya. Saya lagi perhatikan, boleh sholat yang ada sebabnya. Kemudian bagian yang kedua kata beliau, waktu terlarang yang sifatnya sangat sempit, mudhoyak. Lawan dari muwassa, kalau muwassa masih waktunya masih panjang, ini waktu terlarang untuk sholat yang sifatnya sempit ya. Dan di waktu ini tidak boleh melakukan sholat apapun, hatta sholat yang memiliki sebab. Ya nggak boleh sholat jenazah, nggak boleh tahiyatul masjid, bahkan
حتى ركعتي الطواف. Dua rakaat setelah tawaf ya. Dua rakaat setelah tawaf juga nggak boleh. Ya. Jadi di waktu mudhoyak ini, waktu sempit ini ya, itu nggak boleh ada sholat apapun. Ya. Pertanyaannya kapan? Ya. Waktu mudhoyak ini, kata beliau yang pertama 10 menit sebelum maghrib. Ya. Kita maghrib jam berapa sekarang? Dikurangi 10. Nah, 10 menit sebelum maghrib sampai adzan maghrib itu nggak boleh ada sholat apapun. Ya. Makanya ketika Syekh masuk masjid 10 menit sebelum adzan, beliau nggak sholat tahiyatul masjid. Karena apa? Itu waktu apa? Waktu terlarang. Ya, nggak boleh sholat apapun. Faham waktu yang pertama? Nah, kemudian waktu kedua ya, yaitu dari syuruk. Dari waktu syuruk sampai 10 menit setelah syuruk. Syuruk kan matahari sedang terbit tuh. Sampai 10 menit setelah waktu syuruk, ya itu nggak boleh sholat. Ya. Jelas waktu kedua? Nah, syuruk jam berapa di sini? 10 tambah 10 menit. Ya. Selama 10 menit dari waktu itu nggak boleh sholat. Ya, itu waktu kedua. Waktu ketiga, ketika matahari berada tepat di langit yang ditandai dengan benda itu nggak memiliki bayangan. Ya, gampangnya 10 menit sebelum zuhur. Ya, 10 menit sebelum zuhur. Nah, jadi waktu-waktu ini tidak boleh ada apa? Sholat apapun nggak boleh. Di waktu yang kedua ini. Adapun waktu terlarang yang muasa yang pertama boleh sholat ya zawatil asbab yang memiliki sebab ya. Boleh sholat yang memiliki sebab. لكن السؤال يوم الجمعة يا شيخنا أليس نحن نصلي حتى نعم هذا يوم الجمعة مستثنى من النهي في الوقت الظهر. Kecuali tadi kan 10 menit sebelum apa? Zuhur. Kecuali hari Jumat katanya. Kalau hari Jumat nggak apa-apa, itu pengecualiannya cuma satu. Jadi kalau hari Jumat sunnahnya kan kita datang, kita sholat sampai imam naik mimbar. Nah, imam naik mimbar kan pada waktu zuhur. Jadi 10 menit sebelum zuhur itu kita masih boleh sholat. Jadi pengecualian dari 10 menit sebelum zuhur itu pengecualiannya hari apa? Hari Jumat. Mafhum ya ikhwan insyaallah? أصحاب الأسئلة ترى كل واحد له هدية. أيوة. من اللي سأل؟ Ini ada tambahan ziyadah terjemahan. Ketika أنت سألته؟ لا زيادة الترجمة. يا. Fadal ya Asad. kalau kemudian terjadi yang 10 menit di manhi yang doyik tadi, itu mestinya kita duduk katanya. Ya Allah. Atau berdiri gitu, berdoa berzikir sampai datang hadir ziyadah. Baik ya. Jadi di waktu 10 menit tadi apa yang dilakukan ya? Jadi kalau tidak duduk, ia berdiri sambil berdoa gitu saja. Ya, baik. Apa? Lupa. محمد اليوم أخذ الجوائز كلها. Bentar dia masih ada. Ini lagi عنده bingung. سؤال الأخ ya. Pertanyaannya. Ya ana soal أيوه. ما حكم إفطار جماعي إفطار جماعي لصوم تطوع مثلا الاثنين والخميس دائما يقول يوم الاثنين والخميس يمكن إفطار جماعيا في المسجد مثلا. جزاه الله خير. هذا من الأعمال الصالحة. السؤال عن من يقدم إفطارا جماعيا للصائمين في أيام التطوع صوم الاثنين والخميس الأيام البيض، هذا من البر والإحسان. إطعام الطعام عموما يعتبر من أبواب الجنة. النبي صلى الله عليه وسلم يقول أطعموا الطعام وأفشوا السلام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. الذين يطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم. بسبب إيش؟ بسبب الإطعام.
فإطعام الطعام عموما فضل عظيم. فإذا كان بالإضافة إلى ذلك هو تفطير الصائم، وقد جاء في الحديث أن من فطر صائما فله مثل أجره. واضح؟ لأنه أعانه على العبادة. فلا شك أن هذا من أبواب البر التي يحث عليها. نعم. Tapi ini ada pertanyaan untuk buka puasa sunnah Senin Kamis nih boleh enggak, karena selalu buka bersama. Kata beliau itu masuk pada hadis-hadis umum ya, keutamaan memberi makan orang yang berpuasa ya, dan itu juga termasuk dari perbuatan ya baik dan perbuatan yang ma'ruf, itu intinya. Ya. Ahmad ada 2 orang, catatannya lengkap. Ini buat Ahmad aja. Ini ada. طيب يا شيخ أنا جاءنا سؤال عن الحفلة الشركية آنفا. هل من قام بها مسلم أو كافر؟ أو هنا عذر بالجهل لمن يعني يشترك في حفلة شركية أو لرجال لجنة مثلا، هل هم مسلم أو ما زال كافرا؟ طبعا المسألة بالنسبة لمن يرتكب مكفرا، احنا قلنا أن التكفير بالوصف غير التكفير بالعين. هذه قاعدة يجب أن تفهموها يا أخواني. إذا قلنا أن هذا الفعل من فعله يكفر، لا نستطيع أن نقول أن فلانا الذي فعل هذا الفعل كافر. ليه؟ لأن الفعل نفسه نستطيع أن نحكم عليه بالكفر. يعني الذي يذبح لغير الله لا شك أنه كافر. الله سبحانه وتعالى يقول إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، من ذبح لغير الله فقد أشرك وصل لربك وانحر. هذه كلها أدلة تدل على أن الذبح لغير الله شرك لأنه عبادة. لكن هل هذا معناه أنه إذا فلان ذبح لغير الله نقول فلان كافر أو مشرك؟ لا نستطيع ذلك. ليه؟ لأن الحكم بالكفر على المعين يحتاج إلى شرطين كما قلنا. الشرط الأول ثبوت الأسباب، والشرط الثاني انتفاء الموانع. يعني ما يدري ما هي، هل تحقق فيه الشرط ولا هل فعلا وقع منه الفعل هذا المكفر، وهل انتفت عنه الأسباب الأخرى التي تمنعه، قد من الجهل مثلا أو العذر بالجهل أو نحو ذلك. فإذا يحتاج الحكم على المعين عند أهل السنة إلى أن تتوفر هذين الشرطان، وجود الأسباب وانتفاء الموانع، وهذه ما يستطيع أن يحكم بها إلا قاض مسلم. فهمت؟ هذا ينطبق على كل الأعمال الكفرية التي نعرفها، وهذه قاعدة نافعة إذا فهمناها نستطيع أن نطبقها على ما يأتي من مثل هذه المسألة. نعم. ما هي الموانع تقدير؟ مثل الجهل، مثل الإكراه مثلا، واضح؟ مثل يعني كون الإنسان مثلا يعني ما مستهتر مثلا، واضح؟ يعني هناك موانع عرفناها ذكرناها فيما مضى: الإكراه، الجهل، المرض، أشياء كثيرة ذكرناها من ضمن أسباب التخفيف. فقد يكون فيه سبب من هذه الأسباب. وفي النهاية الحكم بوجود الأسباب وانتفاء الموانع لا يحكم به إلا قاض مسلم عدل. نعم. نعم ممكن. نعم الشبه. Ini ada pertanyaan ya, bagaimana status orang yang tadi melakukan ya pesta laut yang ada kesyirikannya ya. Artinya ya, apakah yang melakukan itu keluar dari Islam atau tidak? Itu pertanyaannya. Orang-orang yang melakukan ya kesyirikan ya, apakah dia langsung dikatakan kafir, keluar dari Islam ataukah tidak ya? Beliau hafizahullahu taala menjelaskan bahwa takfir, pengkafiran itu ada 2. Ada takfir sifat ya. Jadi sifatnya adalah kufur ya. Yang kedua ada takfir ain ya. Takfir ain itu pengkafiran orangnya langsung. Ya, ini ada 2. Ada kafir karena perbuatannya, karena sifatnya. Misal ya, siapa yang menyembelih untuk selain Allah dia kafir ya. Tetapi orang yang menyembelih itu apakah langsung kafir atau tidak? Nah, ini ada 2 ya. Apakah ini takfir ain? Apakah orang yang melakukannya tadi ya itu kafir apa tidak ya? Ahli sunnah ya, mazhab ahli sunnah ya, kata beliau ya,
untuk menetapkan seorang itu kafir atau tidak ada dua syarat. Ya. Untuk menetapkan seorang itu kafir apa tidak itu ada dua syarat. Syarat yang pertama adalah subutu sebab, tetap adanya sebab. Ya. Jadi apakah orang itu melakukan perbuatan kafir atau tidak? Itu sebab yang pertama. Yang kedua, ya itu syarat yang pertama. Yang kedua, hilangnya mawani, hilangnya penghalang. Ya. Tidak ada yang menghalang-halangi dia untuk melakukan perbuatan tersebut. Ya. Kata beliau di antara penghalangnya itu, ya apakah dia bodoh, ya jahil. Kemudian apakah dia dipaksa, ya. Yang ketiga, ya apa tadi, marad, ya. Sakit. Yang keempat, ini yang penting, syubhat. Apakah ada syubhatnya, ya. Mungkin orang-orang yang melakukan tadi dia memiliki dalil yang dia salah dalam memahaminya, akhirnya ia terkena syubhat. Nah, syubhat ini sebagai penghalang takfir, ya, bisa difahami tidak? Nah, jadi syarat indah ahli sunnah, ya seorang itu dikafirkan harus memenuhi dua syarat. Sebabnya ada, ya penghalangnya tidak ada. Dan ini kata beliau tidak ada yang mampu melakukannya kecuali hakim agung yang memutuskan, ya bukan ya dikembalikan kepada individu-individu, ya bukan dikembalikan kepada individu-individu. Jadi secara ininya seperti ini, perbuatannya kafir tapi orang yang melakukan perbuatan tersebut belum tentu kafir, harus ada dua syarat, ya. Kalaupun dua syarat itu terpenuhi, yang mengkafirkan siapa? Hakim. Jelas karena ya mengkafirkan itu adalah bab yang azim, nggak bisa semua orang ya masuk dalam bab ini. Jadi ada lajnahnya tersendiri. Ya. Jadi intinya ini nggak mungkin bisa dilakukan kecuali oleh hakim. Dan itu juga ketika sebabnya ada, penghalangnya tidak ada. صاحب السؤال أعطيه. من صاحب السؤال هذا؟ Sahib, ismuhu sahib. صاحب. As-sahibu sahib. صاحب خذ. Udah cukup. ها؟ Cukup. Lanjut. Mau nanya apa lagi Pak Sahib? Kalau udah dikumandangkan adzan, itu sholat di awal waktu, terus yang berjamaah itu adalah afdol. Jeda waktu antara panjang itu untuk kondisi apa aja? Dari adzan ke qomatnya itu. Apa gimana? Waktunya jeda waktu udah sholat berjamaah, udah untuk jeda waktunya itu masih banyak waktu. Habisnya waktu itu untuk orang yang kondisinya apa aja, Pak? Sisa waktu. Jadi gini, ini kan dulu sampai asar kan sampai jam 2:30. Ya, 2 jam lah misalnya. 4 waktu, jam 1 jam 2 itu siapa yang bisa sholat waktu di situ gitu loh. Untuk kondisi apa aja? Saya Abu Ayyub yutarjim. Mungkin. تفضل أبو أيوب. نعم. Yani syar. أيوة. هناك الوقت مسافة الوقت بين صلاتين. مثلا الظهر عندنا 12. أيوة. إلى ثالثة مساء. أيوة. هذا من الظهر إلى العصر. أيوة. ونحن أمرنا أن نصلي في الأذان والجماعة. أي نعم. السؤال لمن المسافة يعني واحدة ثالثة مثلا. لمن الوقت الباقية يعني. لماذا أعطوا شريعة هناك وقت بين الظهر والعصر تقريبا 3 ساعات. أيوة. من 12 إلى الثالثة مثلا. أيوة. صحيح. يعني بين الظهر والعصر 3 ساعات. وبين العصر والمغرب 2 ساعات. يعني توزيع الصلوات في هذه الأوقات. نعم. أي. ونحن أمرنا أن نصلي في أول وقتها. نعم. هذا الوقت واحدة وثانية وثاني ونصف. أيوة. هذا لمن يستحق حتى يصلي حتى لا يأتي هو. أدي؟ حتى لا يأتم. أيوة. لمن هذا؟ أدنو دعوة الأذر ممكن في سفر حتى يصلي في واحدة ممكن هكذا. الواحدة ظهرا تقصد؟ نعم. ساعة واحدة. أيوة. أنت تأخر صلاة الظهر صح؟ صلاة الظهر. نعم. أيوة. لكن أعطى الله في شريعته مسافة. أيوة. بين 12 إلى 3. أيوة. هذا 3 ساعات. أيوة. ولمن يستحق يعني يصلي في هذا الوقت؟ من يجوز له أن يصلي؟ المفروض نحن نصلي في أول وقت. أيوة. والجماعة. نعم. ولما ربما للمسافر مثلا وماذا قد يحتاج إلى البيان. أولا يا أخوان، تقسيم الصلوات في أوقاتها هو مثل تقسيم الوجبات في اليوم. أنت لماذا لا تأكل كل الوجبات وقت واحد؟ لماذا لا تفطر فقط؟ لماذا تتغدى بعد ما تفطر 4 ساعات ثم تتعشى 3 ساعات؟
يعني هذا بسيط جدا. لماذا لا تكفي وجبة واحدة تفطر بس وتنتهي، خلاص انتهى، اجمع الوجبات كلها في وقت واحد لماذا نجعل بين الوجبات أوقات؟ كذلك الله سبحانه وتعالى جعل بين الصلوات هذه الأوقات، لأن الروح تحتاج إلى نفس الغذاء الذي تحتاجه الجسم. كما أن الجسم يحتاج كل بعد فترة أن يأكل، كذلك الروح تحتاج كل بعد كم ساعة أن تتصل بالله. واضح؟ إذن هذا سر تقسيم الصلوات في الأوقات. وأما المدة التي شرعها الله تعالى فيها الصلاة ببداية الوقت ونهايته، فهذا الوقت حتى يكون في المسلم في سعة من أمره. يعني الأفضل أن يصلي في أول الوقت، لكنه يستطيع أن يؤخر الصلاة إلى آخر الوقت إذا كان هناك مصلحة، كأن يكون مثلا نحن الآن مثلا العشاء متى دخل وقتها؟ من ساعة، لكننا نستطيع أن نصليها بعد ساعتين ثلاثة. لو كان العشاء وقتها 5 دقائق كان الآن احنا دخلنا في المعصية، صح ولا لا؟ إذن هذا من باب التخفيف. الله سبحانه وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم صلى به جبريل في أول الوقت وصلى به في آخر الوقت، ثم قل بين هذين وقت. واضح؟ فحتى يكون الأمر في سعة. واضح؟ المسجد إذا اتفق أصحاب المسجد مثلا على أن يؤخروا صلاة الظهر ساعة أو ساعتين ما يضر، ما دام أنهم اتفقوا على ذلك، لأنهم ما زالوا في الوقت. ولكن المبادرة بالصلاة في أول وقتها أفضل لمن تيسر له ذلك. ليه؟ مثل ما تبادر بالأكل أول ما تجوع. لماذا لا تؤخر الأكل شوية وأنت جائع؟ نفس الشيء الصلاة، الروح تحتاجها مثل ما يحتاج الجسد للطعام. واضح الكلام؟ تستطيع أن تشرح هذا يمكن أحسن من Salah Anda nulis di saja. Tapi jazakallah Ustaz Abu Ayyub sudah menerjemahkan ya. Jadi pertanyaannya, paham ya pertanyaannya ya. Pak Sohib jadi waktu sholat ini kan ya, waktu sholat ini ya, misal dari zuhur sampai asar ini ada 3 jam kurang lebih. Seorang sudah ngelakuin di awal waktunya, masa ada sisa waktu kan gitu. Itu untuk siapa ya? Intinya kata beliau ya, pertama tentang ya, beliau membahas tentang rahasia dibagi-baginya waktu sholat. Ya. Jadi ini sama seperti makanan kata beliau. Ya. Ada sarapan, ada makan siang, ada makan malam. Ya. Kenapa nggak sarapan aja udah biar nggak makan sampai besok lagi? Gitu. Kenapa nggak seperti itu? Begitu juga sholat ya. Begitu juga sholat. Jadi ya kenapa sholat itu dibagi-bagi waktunya? Ya ini karena apa? Karena roh itu butuh beberapa jam. Roh itu setiap beberapa jam butuh dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Maka ketika habis sholat subuh ya di waktu zuhur tuh butuh Allah lagi. Maka di situ ada sholat. Kemudian asar, maghrib. Jadi intinya pembagian waktu sholat ini ya itu karena kebutuhan karena kebutuhan apa? Kebutuhan roh. Karena roh kita ini harus selalu berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena ya di pembahasan yang lalu beliau telah menjelaskan bahwa manusia itu ada 2 unsur kan ya, ada unsur jasad, ada unsur ruh ya. Nah, unsur ruh ini di antara makanannya adalah ya tadi ya berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala melalui ibadah salat. Jadi agar roh ini ya selalu ya, rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebagaimana makanan. Ya, itu sirnya rahasia tentang pembagian waktu sholat. Kemudian ya, yang kedua kata beliau, sholat itu ya lebih bagus dilakukan di awal waktu. Ya, lebih bagus dilakukan di awal waktu. Ya, boleh diakhirkan jika ada maslahat. Ya, boleh diakhirkan jika ada maslahat. Sebagaimana kita sekarang udah masuk waktu isya belum? Tetapi kita diakhirkan. Kenapa? Ada maslahat. Coba bayangkan ya kalau waktu isya itu kata beliau cuma 5 menit. Ya. Jadi waktu isya sudah cuma 5 menit. Maka kita semua berdosa karena sholat di luar waktu. Jadi ini yang kedua. Jadi boleh diakhirkan ya waktu yang sisa itu untuk siapa? Ya untuk yang membutuhkan tadi. Untuk sohib maslahat tadi atau sohib udzur tadi, orang yang memiliki maslahat ya ketika ada maslahat atau ketika ada udzur yang dia tidak bisa melakukan di awal waktu. Itu ya Pak Sohib ya. Nah, bisa dipahami ya. Tapi kata beliau kembali lagi yang paling awal itu apa? Yang paling utama itu dilakukan di awal
waktu. Sebagaimana ya ketika kita lapar ya, lapar pagi maka langsung makan di waktu pagi juga, nggak langsung nunggu siang kan gitu. Sholat juga seperti itu. Ya kalau roh butuh sholat ya maka langsung bersegera untuk sholat, itu afdolnya. Itu afdolnya. Namun kalau ada maslahat atau ada udzur boleh digeser dari waktu utama tadi ya. Boleh digeser dari waktu utama tadi, yang penting jangan sampai keluar waktu. Wallahu alam. Kira-kira seperti itu Pak Sohib jawabannya. Tayyib. Kalau kemudian di masjid ini sepakat akan diundur 1 jam misalkan, asal ada kesepakatan maka itu boleh. Tayyib, insyaallah jazakallahu khair. Jika ya di sebuah tempat itu ada di sebuah masjid ada kesepakatan untuk diundur waktunya ya karena maslahat saja. Karena adanya maslahat ya maka itu boleh kata beliau ya. Itu boleh. Wallahu alam. باقي سؤال شيء؟ سؤال سؤال؟ الأسئلة انتهت؟ ما في انتهى. خلاص إذا الأخوة اللي جاوبوا ما أعطيتهم هذه. اللي عنده أي واحد قدم سؤال يتقدم عشان يأخذ هدية. Yang tadi nanya, أنت سألت؟ ngambil hadiah. عنده سؤال. Soal intaha. طيب. عليكم السلام بارك الله فيك. جزاكم الله خير. الله يبارك فيك. ما شاء الله أحسن الله إليكم. تفضل. حياكم الله. تعال تفضل قول سؤالك. معليش ادي خلي فرصة. في أحد قدم سؤال ما أخذ جاي؟ تفضل. حياكم الله. الله يكرمك. جزاك الله خير. كيف الحال؟ أيوه. أي مسألة؟ خلي الولد هذا بس لأنه أخشى. تفضل. ها؟ حكم ايه؟ حكم صوم للصبيان. ما شاء الله. نعم يستحب لك أن تصوم يا ابني، ويستحب لأبيك أن يحملك على الصوم. الصحابة كانوا يلزمون أطفالهم بالصوم وهم في سنك وأصغر، وكان إذا بكى الطفل من أجل الأكل في رمضان يعطونه لعبة حتى ينسى، وهذا من باب التربية. واضح؟ فجزاك الله خير يا ابني. أنت الآن إذا بدأت تصوم من الآن، عندما تكبر يصبح الصوم بالنسبة لك سهل جدا. نعم. أبوه يترجم. نعم. أبوه يترجم. هذا ولا رفيق. ترجم يا رفيق. Jadi ini ada pertanyaan tadi ya, boleh enggak anak-anak itu puasa ya? Boleh tidak anak-anak itu puasa? Kata beliau ya mustahab, dianjurkan bagi anak-anak ya untuk melatih dirinya ya terhadap ibadah puasa ini. Juga dianjurkan bagi orang tua ya untuk menyuruh, untuk membiasakan anak-anaknya puasa. Karena ya para sahabat dulu ya mereka juga memerintahkan, menganjurkan anak-anaknya di usia ya sibyan, usia anak-anak itu untuk puasa. Jadi intinya seperti itu. Soal akhir li Syekh Abu Ayyub. Abu Ayyub, تفضل. هو يسأل ويترجم إن شاء الله. أي. يعني الرجل إذا كان يريد يصل إلى شكرا حبيبي. إيش اسمك؟ اسمك إيش؟ أروى أو فارس؟ أحسنت فارس. إيش قال؟ حينما نريد مرتبة أروى بن الزبير في القصة وهذا في الصلاة، وهذه المرتبة العالية في الإحسان. لكن يعني أرجو توضيح يعني كيف نوصل إلى ذلك حتى يصل إلى هذه المرتبة. سمعت منكم هذا لابد بفهم ما يكون في الصلاة. أنا قلت هذا، شرحت. أول قل لهم السؤال عشان يفهموا ماذا قلت. قل السؤال. قل السؤال باللغة الأندلسية. أيوة حتى يفهموا السؤال. Tapi pertanyaannya adalah sampai kepada derajat urwah tadi yang tidak terasa ketika mesti dipotong itu ada derajat tertinggi di ihsan gitu. Nah, pertanyaannya adalah bagaimana bisa sampai ke sana? Ada penjelasan dari saya, mesti paham atas apa yang dibaca bahasa Arab. أنا ذكرت هذا، ذكرت الطريقة التي من خلالها يستطيع الإنسان أن يصل إلى هذه المرتبة. وأنا أضرب مثال محسوس بسيط. أنت عندما تبدأ في تعلم مهنة مثلا، حتى خلينا نأخذ سياقة السيارة.
أول ما تتعلم تسوق السيارة تمشي هكذا بخوف وهلع ها وش رويدا خلاص تركب السيارة تعشق تمشي على طول، صح ولا لا؟ هكذا أيضا العبادة إذا استمريت فيها وجاهدت مع الوقت يتطور، ولكن كل مرة تحسن قدراتك حتى تصل إلى المرتبة التي وصل إليها عروة. عروة ليس ملكا، هو بشر مثلنا، ما دام هو وصل إلى هذه المرتبة إذن نحن نستطيع أن نصل، وليس مكونا من خلال. إذن بالممارسة وطول مكابدة العبادة. وأنا ذكرت لكم أيضا مثل سابق عن واحد من السلف اسمه ثابت البناني، قال رحمه الله قال: كابدت الصلاة 20 سنة وعالجتني الصلاة 20 سنة. يعني ظل يجتهد في تحسين الصلاة ويتعب نفسه ويحضر قلبه ويجتهد ويبذل جهد 20 سنة وهو في جهاد. بعد 20 سنة خلاص وصل إلى مرتبة أصبحت الصلاة بالنسبة له شفاء وعافية وخفيفة على قلبه. هذا متى؟ بعد 20 سنة من المجاهدة. إذن أنت أيضا عندما تتعلم أي مهنة أو أي مهارة، حتى المهارات المحسوسة تحتاج إلى وقت حتى تتقنها. كذلك أيضا العبادة تحتاج إلى وقت وممارسة واستمرار وعدم انقطاع ومجاهدة حتى تصل إلى هذه المرحلة. واضح؟ نعم. طبعا واحد من الأسباب، نعم لا شك، جزاك الله خير أبو أيوب، واحد من أهم الأسباب التي تعينك على حضور القلب في الصلاة أن تفهم اللغة العربية، لا شك، لأن القرآن هو الذي يجذب قلبك إلى الصلاة إذا كنت تعرف ما يقال. فإذا كنت لا تعرف ما يقال هذا يصعب عليك جدا. أنا قلت هذا أيضا فيما سبق، قلت أنك من أهم المهمات التي تجعلك تصل إلى تتطور في مراتب العبادة هي أن تتدبر القرآن الذي يتلى. وإذا عجزت عن تدبر معانيه على الأقل تستشعر أنه كلام الله، تجعل هذا في قلبك حتى لما تعرف ما يقال، على الأقل تستشعر أن القائل هو الله سبحانه وتعالى. هذا يعينك على حضور القلب. لكن لو كنت تعرف معنى الحمد لله، لما تعرف عندما يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن الصلاة كانت على المؤمنين، إذا تسمع هذا النداء يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الزنا، هذا كله نداءات إذا عرفت معناها تشعر أنك أنت المنادى، يتفاعل قلبك مع هذا النداء وتتحرك نفسك لأنك تعرف ما يقال. لكن أنا ضربت لكم مثال، أنا الآن لما أتكلم معكم الآن ما تتفاعلون معي كما تتفاعلون مع أخينا أبو نواف، صح ولا لا؟ لأنكم تعرفون ما يقول، بينما أنا ما تعرفون ما أقول. لو كنتم تعرفون ما أقول لكان تفاعلكم معي أعظم بكثير مما هو الآن. واضح؟ حاول توصل لهم الفكرة هذه. Ini ada pertanyaan dari Ustaz Abu Ayub. Bagaimana kita bisa sampai pada derajat siapa tadi? Urwah ya, yang tidak merasakan apa-apa ketika sholat. Kesimpulannya kata beliau ini sebagaimana profesi ya. Sebagaimana profesi, misal beliau mencontohkan nyetir mobil ya. Itu ketika orang pertama nyetir mobil nggak langsung ngebut, tapi ada tahapan-tahapannya ya. Tahapan-tahapan yang sampai dia itu bisa menjadi super ya, kayak Bang Mamat ya. Begitu juga ibadah ya, begitu juga ibadah ya. Maka ini perlu latihan ya. Dimulai dari apa? Dimulai dari ikhlas dan ittiba. Itu terus menerus ya. Maka sampai pada derajat yang derajat musyahadah tadi ya. Karena kata beliau Urwah ini seorang manusia, bukan malaikat. Ketika dia bisa, maka yang lainnya pun bisa. Kemudian beliau membawakan perkataan Thabit Bunani. Thabit al-Bunani. Jadi aku melatih sholatnya selama 20 tahun katanya. Aku melatih sholat selama 20 tahun. Berlatih ibadah sholat agar bisa khusyuk selama 20 tahun. Setelah 20 tahun baru merasakan khusyuknya sholat. Artinya apa? Di sini ya perlu adanya ijtihad. Perlu adanya latihan terus menerus yang sampai pada derajat musyahadah tadi. Kemudian ada tambahan dari Ustaz Abu Ayub tadi ya, maka di antara sebabnya juga memahami bahasa Arab. Ya, jadi belajar bahasa Arab itu wajib supaya ketika saya datang nggak perlu ada terjemah. Ya, ya jadi supaya saya datang tuh
nggak perlu ada terjemah karena ya yang ada yang dibaca ketika sholat kan diantaranya Quran ya, sehingga orang yang bisa bahasa Arab dia akan memahami Quran, dia akan mengikuti ya alurnya Quran tadi, sehingga dia khusyuk dalam sholatnya. Kalau ini nggak bisa juga ya, kalau ini nggak bisa juga kata Syekh tuh minimal ia merasakan ya bahwa yang dibaca itu adalah firman Allah Subhanahu Wa Taala. Yang dibaca oleh imam atau yang dibaca oleh kita ketika sholat itu adalah firman Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, itu hadirkan dalam hati dalam hati kita agar apa kita bisa khusyuk dalam salat. Wallahu taala alam. جزاكم الله خير. معليش الوقت. أسأل الله تعالى أن يبارك لنا في مجلسنا وأن ينفعنا وإياكم بما تعلمنا وما قلنا. يعني هذا الصلاة berjamaah كلام يعني إيصال يعني من بعد الأذان من بعد الأذان إلى قمر إلى الإقامة. قمر هنا في مشكلة قر كذا كلام يعني الناس يتكلمون. أي صح. كلام ثاني. صحيح. نعم صحيح. الشيخ يقول أنه بين الأذان والإقامة لا ينبغي أن ينشغل الناس بالكلام الجانبي. لماذا؟ أولا لأن هذا المكان المساجد لم النبي صلى الله عليه وسلم قال هذه المساجد لا تصلح لشيء من أمور الدنيا، إنما هي لتلاوة القرآن وذكر الله. هذا أولا احتراما للمسجد. ثانيا هذا وقت ذهبي بين الأذان والإقامة، من الأوقات التي تجاب فيها الدعوات وترفع فيها الأعمال ويتقرب فيها العبد إلى ربه. فالشيطان يحاول أن يلبس على المسلم حتى يضيع عليه هذه الفرصة، فيشغله بالكلام بينما الكلام له وقت طويل. أنت بين الأذان والإقامة 10 دقائق، هذه ال10 دقائق هي فرصة عظيمة جدا ليش؟ لإجابة الدعوات وللتقرب إلى الله. وإحنا قلنا أن خطوات الوصول إلى الجنة إلى الإحسان تبدأ بالإكثار من النوافل. كل ما زدت من النوافل كل ما كان ذلك سببا لأن تصل إلى درجة الإحسان، وهذه من النوافل وفي أعظم الأوقات وأفضلها. فينبغي لنا أن ننتبه لهذه الملاحظة. جزاك الله خير أبو رياض. هذه جائزة خاصة بمناسبة هذا السؤال. جزاك الله خير. ترجم. نعم ترجم. Apa tadi pertanyaannya ya? Nah, jadi antara waktu azan ya sampai qomat ya itu di sini di masjid ini banyak yang ngobrol katanya. Di masjid ini banyak yang ger katanya. Banyak yang ngobrol ya. Kemudian ya nasihat dari Syekh hafizahullah taala yang pertama ya waktu ini adalah ya waktu yang pertama ya tidak boleh melakukan hal tersebut ya. Karena apa? Ikraman lil masjid, sebagai memuliakan kita kepada masjid ya. Karena kata Nabi SAW, masjid ini enggak bagus ya ketika dibicarakan di dalamnya perkara-perkara dunia. Artinya perkara-perkara yang tidak ada manfaatnya. Masjid ini bukan tempat yang bagus. Artinya ya yang pertama itu sebabnya adalah menghormati masjid. Yang kedua ya kenapa? Jangan, ini adalah waktu zahab, waktu emas ya. Di mana Allah Subhanahu wa taala mengijabahi doa, di mana Allah Subhanahu wa taala mengangkat amal ya. Jadi ini adalah waktu mustajab ya. Maka gunakanlah waktu ini kata saya untuk beribadah. Ya karena apa? Setan itu berusaha agar seorang manusia tidak memanfaatkan waktu ini ya. Karena setan tahu ini adalah waktu mustajab ya. Waktu zahab, waktu emas, waktu bagus ya. Setan tahu akhirnya ya dihalang-halangilah manusia dari memanfaatkan waktu ini ya. Kemudian juga beliau menjelaskan ya bahwasanya ya untuk mencapai derajat ihsan itu diantaranya adalah memperbanyak ya sesuatu yang sunnah. Diantaranya waktu ini ya. Waktu ini kita gunakan untuk hal-hal yang sunnah. Semakin kita itu banyak melakukan yang sunnah, maka derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala semakin tinggi dan semakin dicintai Allah Subhanahu wa taala. Hadza wallahu a'lam. طيب يا أخوة، نختم مجلسنا بأن نسأل الله تعالى لنا ولكم القبول، وأن يغفر لنا ولكم ما حصل لنا فيه من الزلل،
وأن يبارك لنا فيه بما سمعنا وما قلنا، وأن يجعله حجة لنا لا حجة علينا. أسأل الله تعالى أن لا يجعل هذا آخر اللقاء بيننا، وأن يكتب لنا اللقاء أعواما عديدة وزمنة مديدة، والإسلام بخير والمسلمين بعز وسؤدد وتمكين، إنه ولذلك هو القادر عليه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا من يتبعنا شقيا ولا محروما. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Perhatian, untuk akhwat yang mempunyai catatan lengkap, nanti silakan hubungi Saudari Adibah Husein Bama Jebur. Nanti silakan akhwat yang mempunyai catatan 2 orang, nanti silakan hubungi